Contu beridadosu de is unigorrus. Innantis chi ogna storia fessat aberta, propriu a lacana de ogna terra scoberta, ddui biviat su rei de totu is animalis, cun pilu biancu, unu corru e alas spetzialis. De isura fuat regali e maestosu e teniat unu poderi spantosu. In cropus teniat sa maia, chi de su corru iscapat energia. Peri làcana de su mundu viagiat, a bortas bolat, atras currillat. In pagus ddu podiant castiai, sceti is pipius ddu podiant tocai. E simpri su pipiu, comente criadura, aici etotu s'unicorru, non ndi ddu at atru in natura. Ma una dia is umanus iant obertu sa cassa. Po annus de unicorrus non ndi ddu iat mancu trassa. Si fuant cuaus po sèculus in arregnus amaiaus, sperendi chi s'òmini non ddus essat agataus. In ìsula de incantu, cun terra de ispantu, o faendusì piticheddus po si cuai in is bisus de is amigus pipieddus. Una dia unu pipiu spetziali iat tentu un'idea po ddus podi sarvari. Pegaso si tzerriat e a is unicorrus tropu ddus stimàt. Sentze alas e sentze corru non si nd'ant a iscerai! Fuat andau anche is amigus po si ddus spiegai. Chi a corru e alas rinuntziais, in mesu 'e is animalis si cuais! Aici a de noti si nd'iant 'ogau is alas e in su xelu scuriosu nci ddas iant 'oladas, su propriu cun su corru si ndi dd'iant 'ogau e i cussu puru de su xelu non fuat torrau. In s'airi si fuat pratziu in milla steddus chi oi luxint ancora e funt is prus bellus. Totu in d'una is umanus fuant torraus po cassai is unicorrus beni armaus e candu iant 'iu ca de maia non ddu iat prus trassa, aici etotu non boliant frimai sa cassa. Pegaso iat obertu su coru de arrepenti, amostendi a is umanus cantu fuat callenti. E in cussu momentu cun totu s'energia ddis iat nau ca est in su sentidu sa maia. Su silentziu fuat lompiu in sa terra, de arrepenti fuat finia sa gherra. S'urtimu poderiu fuat lompiu de su xelu, ndi fuat calau de s'artu comente unu velu. Cun pruinu de unicorru a Pegaso iat bestiu e cun sa maia su disigiu suu iat cumpriu. A is amigus suus iat agiudau e in d'unu unicorru dd'iat mudau. Su mitu fuat nasciu in cussu momentu e oi nosu ndi teneus ammentu. Luxit de tandus una costellatzioni noa e una casta de animalis in libertadi fait sa proa. Pegaso in mesu 'e is cuaddus logu at agatau, ma est sempri atentu a abarrai cuau. Chi castia beni as agatai chi intra 'e cussus est spetziali, s'unicu unicorru chi in su mundu terrenu intre is cuaddus sighit a currillai serenu.